Polda Jawa Tengah, Selasa petang, mengamankan Raja dan Ratu Keraton Agung Sejagat dalam perjalanannya menuju keraton. Belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian setempat hingga Selasa malam keduanya. Urang apo lah carito, di ma lah latak bana, urang-urang ndak bapikia, utak kosong. Ado nan nio jadi ratu, ado nan nio jadi rajo, manulik ko tu baa lah carito, di ma lah pangana, ukua lah bayang-bayang, oi. Iko nan jadi rajo, iko nan jadi ratu, naiak kudo, model itu ka manga lah, cek lai ado nan lo empire, empire tu ah. Iko nan kecek urang tu nak muah baraja, nak muah mambaco, utak jadi pakak model iko. Ha. Iko nan kecek urang tu alu, alu, sabana-bana alu, labiah lo daripado alu, sabana alu, alu, alu. Ayo. Jadi manusia tu elok-elok, luruih se lah jadi manusia tu. Wah, iko baru batua. Kalau mete-mete amak kayak mode-mode ko, batua amak. Jan tiru urang-urang mode ko. Iko alu ko, ko lah. Maksudnyo ado buek karaja-karajaan kini. Ko tak maksudnyo di ma pangananyo, di ma pangananyo, di ma pangananyo. Nak masuak mode tu. Urang-urang mode ko lah, urang yang ndak baraja, yang utaknyo pakak. Sajarah yang ndak tahu apa-apa. Ndak tantu, ndak mangarati. Awak ko punyo sejarah, ayang lah jaleh sejarahnyo kan. Nyo buek-buek carito-carito kerajaan-kerajaan. Ndak masuak, ndak masuak, ndak masuak. Busuak ayang tu, busuak, ah, lah halu lah, halu. Kalau mode ko picayo, ah, yo gilo urang ko mah. Ndak ado ke kerajaan yang ado di Indonesia. Nyo ndak tahu, nyo dek ndak tahu, dek ndak tahu nyo caritonyo. Caritonyo buek-buek mode ko emang. Nyo dek ndak tahu caritonyo. Nyo ado carito sabana, Madang. Jadi carito lah. Ndak lamak parasaan. Ah, ang tuang dek ndak tahu ko. Sabananyo, an kecen tu ah, aku den bongka se sabana dari na. Tatanan seluruh dunia ko ah, di muko bumi ko berpusat di Minang. Ah, satu lo. Ah, ang ndak tahu, dek ang ndak tahu nah. Ama ko seluruhnyo carito. Tahu apo nan terjadi di konflik dunia, peruangan, keuangan, ekonomi dunia tu, ternyata sabananyo itu di Minang. Ah, itulah carito halu-halu tu lah, samo tu urang ko, Mak. Ang dek ndak tahu, Rin. Tatanan pusat sabananyo tu di seluruh bumi ko, pusatnyo tu magnetnyo tu ado di Simpang Tinju. Baa kalau Simpang Tinju? Itu tando semangat yang diberikan waktu peresmian perjanjian PBB. PBB ko dibantuak di Amerika, lah tahu. Ha, PBB ko dibantuak. Samo se bantuak iko. Aduh. Yo, mana samo se bantuak iko. Itulah dituliskan dalam sejarah bahasa Indonesia. Sejarah bahasa Indonesia, malu sejarah Indonesia. Ah, sejarah, ah, se pakak manyabuik siang ele. Indak, tu salah, tu salah tu. Itu namonyo tu sejarah tu lah dipelintir-pelintir tu. Indak, di pelajaran sejarah lah jadi. PBB itu dibuek pertamo kali disabuik ka ang ko di Batusangka. Nah, anu tu sangka PBB tu adalah Perserikatan Bangsa-Bangsa yang dibuek di Amerika. Indonesia dulu anggotanyo, cuman Indonesia sempat kalua. Iyo, iyo, bana lah, tu baliak, iyo, iyo, bana lah, itulah tertulis di mata pelajaran itu. Iyo, waang nan santiang lah, waang nan santiang. Indak ado sekolah, mah. Oh, jadi dia ndak sekolah, Dorin. Dia ndak sekolah. Indak, oh, iyo, amak angko pakak, apakah amak angko bodoh, paling bodoh, mah, waang paling hebat sadolanyo. Itulah pelajaran sekolah tu. Pelajaran sekolah tu lah diganti-ganti. Iko nan paliang batua, pacayo kecek ama ko, muncuang tu lah bantuak bola kasti. Mak bola kasti tu, ke? Mak lantun se muncuang tu, lai jaleh dah. Ah, sabananyo, terdapat kerajaan di seluruh dunia yang memegang tatanan kaki seluruh negara, yaitu adalah Minang Jaya United Kingdom. Lai jaleh dah. Minang Jaya United Kingdom. Yo. Itu semuanya kita yang berhak memegang dari sebuah kerajaan. Ah, PBB itu pertama dibikin di Batusangka sekali. Bako Batusangka lo. Dan artinyo apo? Perserikatan Bangsa-Bangsa. Itu yang kini, yang dulu itu pertamonyo adalah Perjanjian Baru Batusangka. Oh, alah. Ah, mangkonyo PBB itu dipacik di Amerika kini. Ah, sabalum itu ditandatangani di Bangladesh, dang. Ah, dibaok lewat dari Pasaman Timur tu. Baa kok ndak di Batusangka? Emang harus ka Amerika lo nyoboknyo perjanjian tu? Ah, itu ang ndak tahu. Mangkonyo, jan asa malatui se, perjanjian samo Amerika ko beda. Beda nan disabuik paja tadi tu. Ah, paja tu ado lo A, B, C, D nyo tadi kan. Yo. Ah, A tu tadi apo, dang? Amerika. Ah, B. British. C. Kanada. D. Banduang. Ah, kama Pak Idang tu? Kama Pak Idang tu? Iyo, si B samo B tu emang ndak masuak doh, ndak cocok doh gitu. Kan konsep tu emang lah aneh, ndak ado konsep yang A, B, C, D tu, tu cocoklogi doh lah gitu. Kalau Minang Jaya United Kingdom itu beda, nak. Itu beda. Ado lo A, B, C-nyo, cuman iko lah salah kaprah. Oh, ado lo A, B, C, D. Ado. Tu A-nyo a? Alahan Panjang. B? Bukik Sundi. C? Cangkeh. Cangkeh ko masuak ko, nyo di Padang, babateh samo Solok. Ah, tu namonyo Cangkeh. D? D tu Sijunjuang. Bah, samo kan jadinyo kan, ndak jaleh ujuangnyo. Ah, ndak jaleh. Pertamo kato-kato itu dikaluan samo Rudolf von Schick dari awal, akar Yunani, apo, mudo tu. Manga lah Rudolf von Schick tu mambuek kato-kato tu ndak masuak. Ah, ndak tahu, Rin. Ah, ndak tahu masalahnyo. Ang asa ka manyabuik se. Sejarah. Sajarah ko den lah tadi tahu saluruhnyo dari Pak Syah. Iko nyo magiah karate tu, den. Ang tahu Columbus? Columbus lah, Columbus ko. Columbus. Sia Columbus tu? Iko kan penjelajah Amerika, nyo balayar ka India. Berlayar ke India? Yo. Ah, itu yang ado di buku kan? Itu di sejarah lah, di sejarah. Sejarah. Nah, itu awal dituliskan itu di sejarah tu. Salah. Ang ndak tahu. Kalau Columbus tu sabananyo urang Minang. Oh, ndak, Columbus tu urang Amerika. Inyo urang Minang. Inyo bajalan dari Amerika, berlayar dari Amerika ka India, inyo menemukan India. Sasek ang. Columbus tu nyo urang Aia Bangih. Nyo urang Aia Bangih. Ang galak, ang. Columbus tu urang Aia Bangih tu. Makonyo, pertamonyo dari Amerika. Itu tu dari Aia Bangih tu. Tapi barangkek awal sabalun ka Amerika, inyo dari Taluak Bayua. Namo asli Columbus tahu ang? Ndak tahu ang namo aslinyo. Makonyo sejarah tu yang dipelintir iko. Columbus tu sabananyo tahu ang? Ang anu-anu se, ndak usah ang tahu pulo. Sia? Malin Kundang. Aku lah ndak masuak carito ko doh. Ndak iyo lah doh, den pai sia. Malin Kundang, sumpah. Ang ndak pacak. Ah, mangapa ang duduak ang siko ndak mati tu amak ang dulu? Columbus tu ndak Malin Kundang doh. Columbus, Columbus, Malin Kundang, Malin Kundang. Columbus tu urang asli, Malin Kundang ko kan sejarah sajo, carito sajo. Pakak, amak ang ko pakak. Indak model itu doh. Aden lah banyak tahu dari Pak Syaf tadi, den sabuikan. Itulah pelajaran tu. Ndak, itulah salah. Awak ko. Baa lo soboknyo Columbus samo Malin Kundang? Namo salah beda. Itu kalau dijabarkan, dipisah-pisah namonyo, beko menemukan awak tu namonyo Malin Kundang. Oh, alah, alah. Ih, sembarang. Makonyo nyo dikutuak dek ibunyo, dek nyo ndak mah mangaku doh kan. Iyo kan? Panggia, "Hey Malin, no, I'm Columbus." Itu ndak masuak, tetap, dikutuak lah nyo. Tetap tu ndak masuak tu doh. Wah, ang ndak pacayo, Rin. Iko lah, den agiah tahu. Ciek lai ka. Awak ko katurunan rajo nah. Awak katurunan rajo. Awak katurunan rajo. Rin, Arin harus pacayo, Rin. Ndak, ko lah parah. Ama dapek dari Pak Syaf tadi, dan amak pun. Pak Syaf ko sia lo lai ko? Pak Syaf nan biaso maurus masajik ko. Inyo tu garing sajik se nyo. Ah, jadi nyo setelah inyo teliti, ternyata dari niniak mamak awak ko, Rin, awak tu keturunan raja. Akolah nyo tuliskannyo di siko saluruhnyo kalau awak tu keturunan raja. Mambayia amak 3 juta tadi tu. Oh lah, buang-buang piti tu namonyo tu. Wah, ang den ndak tahu. Ah, ko ah. Setengah dari seperempat bumi itu adalah milik dari keluarga Iman. Lah jaleh. Jadi, waang ko adalah keturunan raja, nah. Ang buliah ko tanah ko sampai ka baliak ujuang dunia dakek Sri Lanka, itu tanah wak tu. Jadi, urang ko lah punyo sertifikat tanah sadolah. Baa lo masuak di akal? Sertifikat wak dari dunia, alah terjamin dari dunia. Surek itu kan lah dari Batusangka PBB, kan? Nah. Ah, langsung sampai itu ke Amerika. Emang surek itu kini di Amerika? Alah sampai ke Amerika, kalau awak adalah pemilik dari tanah ko, Rin. Ama kini harus daftar ulang baliak untuk negara-negara ko, kok technical meeting ama lu. Lah. Ayolah sakik, ndak batua lah, lah kanai. Ah, tu talalu banyak nonton-nonton yang model itu tu, tapacayo sudah tu lai. Kerajaan-kerajaan apolah. Yo. Rin, di ma, Rin? Weh, waang se mah. Ang, bro. Yo, baa waang se, ang? Hah? Manga ang ko gilo, ang? Eh, ang hormatilah den saketek. Dek ang gilo. Aden ko keturunan Raja Minang Jaya Empire Kingdom. Pangeran den kini dang ko. Dek ang. Ah, nak tahu ang sejarah tu, nak. Den carito sejarahnyo, Pak. Bahas-bahas apo lah, kerajaan-kerajaan yang model tu ndak masuak di utak den lah, nyo tu. Ndak urang-urang model ko lah, ndak pernah barajo buku, ndak pernah halu-halu. Iyo. Iyo lah, Gus. Pas bana mete-mete model tu. Urang-urang model ko jan ditiru. Iyo. Urang model ko urang halu. Iyo. Urang-urang yang indak mambaco, indak ado pangana, halu lah. Nah, dak ado ke karajo-karajo rajo, manga jadi rajo gitu. Itu dia, urang-urang nak panak urang iko. Nah. Jalan lah. Oh. Di Minang ko terdapat namonyo Minang Jaya Kingdom United. Empire. Empire. Minang Jaya United Kingdom Empire.